Fundasaun Mahein konsidera sistema rekrutamentu ba kadetes foun PNTL la di'ak. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, Nelson Belo, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha kuarta-feira loron 15 fulan Outubru tinan ne'e, iha nia knaar fatin Bairro dos Grilos, Dili. Nia parte hato'o kestaun ne'e liga ho públiku ne'ebé deskonfia katak mosu sistema familiarizmu iha prosesu rekrutamentu ba kadetes foun PNTL tinan ne'e, maibé nia konsidera ida-ne'e sistema rekrutamentu mak la di'ak no presiza hadi'a. Isu. Fundasaun Mahein halo komentáriu ba faktu. Se deskonfiansa lakunas, deskonfiansa familiarizmu, deskonfiansa koligasaun, nepotizmu boot iha asuntu rekrutamentu ne'e, signifika katak sistema rekrutamentu mak la di'ak. Presiza hadi'a. Ya, Fundasaun Mahein rekomenda para hadi'a. I hadi'a ne'e oinsá Estadu iha mekanizmu para atu bele hadi'a. Katak se tinan uluk ne'e, mekanizmu hanesan ne'e kontinua nafatin iha públiku nia matan la di'ak, entaun agora presiza hadi'a. Halo investigasaun, depois lakunas ne'e akontese iha ne'ebé, fallansu ne'e akontese iha ne'ebé, kria fali mekanizmu foun. Hadi'a. Hadi'a katak dehan kalau revizaun boot ida labele hadi'a ne'e tohik-tohik de'it. Hadi'a tenke hadi'a ho globál. Holístiku. Atu nune'e labele fali, ba naktuir fali buat ne'ebé akontese liu tiha ona. Naksalak ida ne'ebé maka akontese uluk ne'e, tenke sai lisaun boot hodi hadi'a fali, hodi di'ak liu fali, ida ne'ebé maka ita atu aplika ba ne'e. Se lae kada tinan-tinan, ou kada momentu rekrutamentu, asuntu sira ne'ebé maka ita ohin temi kona-ba familiarizmu, kona-ba nepotizmu, koligasaun, se ida-ne'e kontinua iha, ne'e Estadu ne'e benefísiu ba família ho ema grupu de'it, ema la'ós benefísiu ba ema sidadaun hotu. Entaun Estadu ne'e tenke na'in ba ema timoroan hotu. Kuandu Estadu sai na'in ba timoroan hotu, ema timoroan hotu tenke sai pertense ba sistema ne'e, tenke la'o. Sistema labele diskriminativu. Ne'ebé Fundasaun Mahein nia rekomenda maka hadi'a mekanizmu rekrutamentu ba oin. No tuir Nelson, hahalok irregularidade ne'e sai ona kostume ida ne'ebé mosu dezde tempu uluk, maibé jerasaun foun labele banati hahalok ida-ne'e iha futuru. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.